Nice day.
day has come. Welcome in to bless you and your neighbor. Welcome in. Kakabula, kakabula, rikitu melela jone, boikuto Jehovah. Kakabula, kakabula, rikitu melela jone, boikuto Jehovah, boikuto Jehovah, boikuto
Jerusalem entsha ekanjiwe imana bandera phakathe Jerusalem entsha ekanjiwe imana Muhi ye motle wa lenaneo la rona la Sesotho Sermons and Programs wa moheleile hape hoseng hona wa letsatsi la Sabata se molemo sa morena Modimo ka lebitso ke ntse ke le thapelo le tete ke nna ya ntseng a letswakela tsona hoseng hona mme ke leboa wena mohi ya motle ha ona le rona hoseng hona hobane ke ka lebaka la hao re nang le program ena wena mohi hoseng hona ke nako e mona he eo ke e ratang eo e leng nako ya thakatsaka metswalle ya ka le hokae ke nako e mona ya pale ya lona he ikatametseng le mpolellena le tla utlwa mme nkaiseng ngwane a ntse a reng he le hokae ke le batlela pine mo ya lona ge ke le batlela pine mo ya lona e le ratang haholo he metswalle ya ka ke tle ke utlwe na le reng. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are His, the rivers are His, the stars are His handiworks too. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are His, the rivers are His, the stars are His handiworks too. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. Bana le phela hantle hoseng ha letsatsi la Sabata. Ke thabile haholo hore re tlo ithuta le lona hoseng ha kajeno. Re tlo etsa pale e monate e tswang ka Bebeleng. Empa pele re qala, ke kopa re kwaleng mahlo re etse thapelo. Re tlo rapela ha re kwaleng mahlo.
Ntate Modimo re leboha hoseng hona, re leboha ka mohau wa hao, re leboha ka lerato la hao, re leboha ka dithuto tsa hao tsa Bebele tse re rutang morena hore wa re tsotella, wa re hlokomela ho tloha re bonyaneng ba rona ho fihlela re le baholo. Ntate re thusa ho itshepela wena le ho rata ka lebaka la lebitso la morena Jesu. Amen. Amen. Bale ya rona he bana ba ka tsatsi le e hlaha bukeng ya Exoda. Na re tseba dibuka tsa Bebele? Yes, ke buka ya bobedi ka Bebeleng ke Exoda. Re tlo bala ho tloha kgaolong ya bobedi. Bale ya rona e tlo qala ho tloha ka temana ya pele. Ha ke no e bala empa re tla kopa bomme le bontate hore ba re balle yona. Ke bukeng ya Exoda kgaolo ya bobedi temana ke ya pele. Re tla bala ho fihlela re fella temaneng ya 10. Bale ya rona e bua ka Moshe, ngwana ya ileng a hlaha ya ba mme wa hae wa mo pata hobane morena wa ka nako eno wa naha ya Egepeta a ne a itse o tlo bolaya bana bohle ba hlahang ba bashanyana. Jwale Moshe o ile a hlaha lelapeng lena leo ho neng ho sontso ho itswe ha ho ka hlaha ngwana moshanyana fela le yena o tlo bolauwa. Itse ha hlaha ya ba o hlaha le yena le ngwana moshanyana. Yo o ka nahana na mme wa hae o la tshoha jwang, a re jo ngwana ka o tlo bolauwa. Ntate wa hae a re jo nna ke tla etsa jwang. O tseba ona na le abuti wa hae ka nako eno, abuti wa hae lebitso la hae ne le abuti Aaron, le ausi wa hae. Wa tseba ausi wa hae ne le mang? Ausi Miriam. Jo nahana fela ha o so thwe ngwana o tlo bolauwa. Aba mme wa hae nna le kgale ngwana ka ke ba bolauwa, ke tlo mo pata morena ha ke ba ba tseba hore ke na le ngwana moshanyana. Ebe he mme wa hae ho thwa mo beha ka tlung, a mo nyantsha, a mo hodisa ho fihlela Moshe a le kgwedi tse 3. Jwale wa tseba bana ha ntse ba hola ke re ba ba lerata, bana ba rata bapala. Jwale be Moshe o sa le lerata ntate ebe ntate o sa lla nako ena o hloka ho fela mme wa hae bona hore jo ha ke sana mokgwa o mo pata, batho ba tlo utlwa mo ba feta hore ho na le ngwana ka tlung. Ya ba he mme wa hae wa rapela, ntate Modimo ngwaneno wa ka ke mo rata hona ho, ha ke kope ha ka ba hlokahala. Ya ba he ntate Modimo o fa mme wa Moshe leano hona a etse jwang. Ya ba mme wa Moshe o phetha leano lena re ke tlo pata ngwanena wa ka ho feta. Ya ba ntate Modimo o mo fa leano la hore a etse basket. Ga se tseba se roto ha ke re se etsuwa ka lehlaka. Wa bona ka moo e leng ka nokeng ho na le lehlaka ke lena wa le bona le melang nokeng mo. Ya ba mme wa theoha nka sikele ya hae a ya ka nokeng a fihla hela lehlaka a hela tse ha qeta mono a fihla hae a etsa basket. Ha e bona ha ke basket ntate ha e se ya ba mme wa etsa basket e ntle tjena. Ha qeta mono a e penta hore metsi a se ba etsa bang a kena ka hare. Etsa ha qeta ho e penta mono basket ya hae ntate, ya ba mme o nka mosamo o bonolo a o ala ka basketeng ka mona. Ha qeta ho ala ka basketeng a nka kobo, ya ba o kwela mosamo ona ka mona ka basketeng. Ha qeta mono ya ba o kenya Moshe ka mono hore a etse ba a o mo bata a mo robatsa ka basketeng. Ya ba wa mo kwaela ka kobo ho se ka ba le motho a mo bonang. Ha qeta ho mo kwaela a mo kgokgomeditse, ya ba mme o kwaela basket ya hae. Ha qeta mono a re ho Miriam ha re ise Moshe nokeng re lo mo bata. Ka re ke a bona nna ke Miriam le a hole ba tswile tse ao ngwana bo rona wa tsamaya ha re sa tlo mo bona. Ba ba mo nka ba tsamaya le mme ba mo nka ba fihla ba mo phepa ka nokeng. Ba mo bata ka nokeng ka mona. Itse ha ntse a le ka nokeng ka moo ya Miriam o ho mme na bile ha ke tlo tsamaya, ke tlo dula mona nokeng ke bone ho ngwana se o bolokehile ha hona ntho tse mo hlahelang tse kotsi.
ya ba Miriam o ipata ka mora mahlaka ka mona le bona mahlaka a ke ya Miriam o ipata ntse shebile ho ngwana ba ha ona le thole mohlaelang ya hanza le mona o tla batho ba bile ba ntse batla itse ha ba tsamaya a bona o ke mogadi wa mogena Fago a re tlo o e ba tlo bona ngwaneso itse ha a bona ba ema a tshile bona ba utlwile ho ngwana o ntsa le ngwana itse ha ba tsamaya ha ba mogadi wa mogena Fago o re ho mo mosebeletsi wa hae mo go tsana le tsa tsamaya matha ho na le ntshwenzela matha ba nna ke eng ka mane itse ha fihla ko la basket of mona o ke ngwana ya ba wa re mogadi wa mogena ke ngwana ntho ka mona ya ba mogadi wa mogena o tlo tsama monka ya ba fihla ba montsha ba fumana o ke ngwana ya ba monka ya ba mogadi wa mogena fa go thabile o tsa re jo ke itholetse ka ngwana e se le ngwana ka bona go tla jwang ya ba Miriam ka mate o tshwile o tsere jo ba nka ngwaneso ya ba he wa rapela le yena o ntate modimo ke kopa mphe bohlale hle ke boloke ngwaneso a ska ba ya ha morena Fago ya ba neng hang o hlaelwa ke leano le yena ha o tswa ka mong ka maipatile ha mmatha ya ho mogadi wa morena Fago ha fihla o thotse ka ngwana ke ngwana jo bona o motle jwang ha re wa tseba ke ebile ka re ke ngwana moheberu ke bile ke tseba motho a ka tsebang ho mo hodisa ha ka tsebang ho mo hlokomela hle ke kopa o ntumelle ke mathe ke lo mo bitsa hle tlo hlokomela ngwana wa hao ya ba mogadi wa morena o tsamaya ke kopa matha ka nnete o mpatlele motho a tlo tla mo hodisetsa ngwana ya Miriam wa matha o ya kae lapeng ha bo moshe a fihla bua le mme wa bona mme mogadi wa morena Fago o thotse ka moshe ebile wa monka go mo isa madula mme hle tlo ka pele o bane ke mo kopile gore ke tlo mo batlela motho a tla tseba go mo hodisetsa ngwana wa hae ya ba mme wa thewa le yena ba ya nokeng ha fihla mogadi wa morena Miriam o ntjwetsitse gore o ntse batla motho a ka hodisetsa ngwana hao ke kopa hlomphe mosebetsi o ke tla mo hodisa ya ba mogadi wa morena Fago o thabile gore ke a kopa nka ngwaneno wa ka o mo hodise ha o qeta ho mo hodisa ke bile ke tlo o patala ke tla mo tlisetsa dijo ke mo tlisetsa diphahlo fela wena ke tlo o patala ha kgwedi fela gore o ntse nke tsa o hodisetsa ngwana wa ka ya ba moshe o hutlela lapeng habo o dula le mme wa hae le ntate wa hae o dula le suhela motho wa hae ya ba ho tlwatsa tselo mme wa moshe ha sa kgathatseile gore ke tla etsa bang ke tla pata moshe ba ntjule ne se le ngwana wa mang wa morena a sa tjhakela mona o bona ngwana hae le mogadi a sa ya o bona ngwana hae se ba thabile e le ho moshe ya ba ntate modimo etswang o mo sireleditse gore a ska ba a bolawa tjile re a tseba he bana ba ka gore ntate modimo o ile a qeteletse a bitsitse moshe gore ebe yena a tlo lokolla bana ba Israele kae hona ona e kgepeta moo empa pele re fihla moo re tle re hopole gore moshe o ile a dula le mme wa hae le ntate wa hae le bana ba bo fela dilemo tse 12 mme ka dilemo tse 12 ho thwe mme wa moshe le ntate wa moshe ba ne ba dula nako yohle ba mo balla dipale tsa Bebele ba mo ruta ka ntate modimo hobane batho ba kgapeta ba ne ba sa rapele ntate modimo mme ba ile ba mo ruta ka ntate modimo ba mo ruta hore le ha ile mo thotswe ke mogadi wa morena Fago fela o tsebe wena hore ha o mo kgapeta o moheberu o ngwana wa ntate modimo mme o hlomphe o botshabe ntate modimo hobane ke ene e leng modimo wa hao o ska rapela medimo efe kapa efe mme ho thuitse moshe ha sa le dimo di 12 jwale a tloha habo a ya mane palace ha morena o ile a dula a tseba pelong ya hae hore yena ke mang ke moheberu mme a keke a etsa dintho tse etsang hore lebitso la ntate modimo le tswang le rohakwe mme ka lebaka leo bana ba ka thuto ena e re ruta hore re le bana dintho tse re ithutang tsona tse re di rutwang ha ntse re le banyane di re thusa hore tle re etse diqeto tsa bophelo ha re se re le baholo mme ke lakatsa hore pele re kwala re ke re baleng ha mmoho temana ya kgopolo e fumanwang bukeng ya Petros wa pele kgaolo ke ya 5 temana ke ya 7 yona e re ntate Jesu wa re tsotella mme re ithutile hore o ile a tsotella moshe ho tloha ha hlaha a mo sireletsa ha nna le nokeng mme a ba a mo hodisa le ha santsa le ikgefete ha ntate modimo
a rerile ho sebedisa o tla o boloka, o tla o tsotella, mme ka dinako tsohle ntate Modimo o tla etsa se ratwang ke yena ka bophelo ba hao. Ke a leboha ka pale ena ya rona e kgutshwane, mme ke kopa re kwaleng ka thapelo. Ntate Modimo re a leboha hape, re leboha ka thuto ena e monate e o fileng yona. Re a hlokomela Modimo hore ha o entse morero ka maphelo a rona, o tla o phetha maemo a dumela le ha a sa dumele. Re a leboha ka bophelo ba moshe, mme re a leboha hore ke thuto letsatsing la kajeno ho rona hore re itshepele wena le batswadi ba rona ha ba itshepetse wena Modimo. O tla re boloka, re sireletse, o bo re sebedise mosebetsing wa hao. Re tlohela dintleng tsa hao, re Modimo phetha thato ya hao ka lebaka la lebitso la Morena Jesu. Amen. Mmohi e motle, ke tshepa hore le ratile pali eo e monate eo re fuweng ke mme Nkaiseng. Mme Nkaiseng re a o leboha mme wa rona, Morena Modimo a dule a ntse a o hlonolofatsa. Bana beso, ha re etsa tjena re fihlile pheletsong ya karolo ena ya pele ya hoseng ya Mino le pale ya bana, mme video ena he ya fella ha e etsa tjena in 1 minute. Jwale ka nqane baholo le moruti ba sentse ba re emetse, se ke wa ya hole mohi e motle, hobane re o tshwaretse tse monate hona ho tloha ka nako yona ena in 1 minute. Ho fihlela re teana hape nako e tlang, nna le wena mohi e motle, ke re Morena Modimo a dule a ntse a o hlonolofaditse.